Buy me in America, everything free in America. For a small fee in America. Si quiere tiene una pistola de rayos atómicos. ¿Quién? El Capitán Marvel, me chifla. Pues cásate con él. Yo no pienso casarme nunca. Demasiado lío. Tú no te vas a casar nunca, demasiado fea. ¡Bam! ¡Bam! ¡Oh! Me ha dado, me ha dado. Esto es el fin de un golfo. Con una pistola de verdad, ¿qué te habría pasado? Lo mismo que te pasaría a ti. Deberías llevar pañales. ¿Qué te ha freído el párrafo, pedazo de boba? ¡Te pegas una vez y volver a hacerlo! ¡Venga! ¡Ya basta! ¿Estamos todos los Jets? Estoy orgulloso de vosotros. Os habéis portado muy bien en el baile. Sí, pero ¿dónde están? Salen Action. ¿Habéis visto a Tony? Es el hombre invisible. ¿Qué se supone que van a medir los tiburones? Cremencia o lucha a lo mejor. Ah, no se atreverán. Estoy listo y dispuesto. Rip, si necesitas refuerzos, cuenta conmigo. No. Una tragedia americana. Cuando lleguen los tiburones, vosotros os largáis. Tal vez sí, aunque también es posible que no. Esto no es cosa de niños, preciosidad. Tampoco nosotros somos niñas. ¡Venga ya! ¿Por qué perdemos el tiempo con chicas tan estúpidas? Emma y yo no somos estúpidas. ¡La poli! Tú. Buenas noches, agente Krabby. Tú! ¿Quién, yo? Sí, tú, ¿es que no me has oído? Sí, señor. Tengo un oído muy fino. ¿Y por qué no contestas? Su madre le ha prohibido hablar con los polis. ¿Quieres que te arreste? No, no quiero verlo. Pues deberían cerrarnos a todos gamberros. ¿Qué hacéis aquí obstruyendo la acera? Nos da miedo ir a casa. Nos pegan y maltratan. Nuestros padres no los quieren. Si no permite que nos quedemos en las calles, acabaremos siendo los delincuentes juveniles. Estoy seguro que tragáis algo que empezó en el baile. No voy a permitir que arméis camorra. Sargento, una llamada urgente. Vamos, largo, no quiero ver a uno solo cuando vuelva. ¡Que no se ha despedido! Estos polizonces no tienen modales. No quiero ver a uno solo cuando vuelva. Pero si vuelves cuando estemos en el consejo de guerra... Nos reiremos de él. Los polis se crean lo que dicen en los periódicos, que somos delincuentes juveniles. Lo mejor será confirmarles en esa idea. Tú! ¿Quién? ¿Yo, sargento Krabby? Dame una buena razón para que no te meta de cabeza en el calabozo. Mi querido Krabby, me tiene que entender. Estábamos jugando, lo hacemos sin querer. Mi madre es una yonki, mi padre un bebedor. Soy un cerdo, no he tenido opción. Teniente Krabby, no pienses tan mal. Yo no he vivido nunca en un ambiente normal. No soy ningún gángster, no soy muy normal. Es porque das sin amor. Sin amor, el maldito amor. Nadie nunca quiso darme amor. Sí que puede contárselo al mundo. Pero mejor cuénteselo al juez. Escuche, señoría, papá me marginó, tomaba ron con cola y nunca me invitó. Mamá no me quería, por eso me parió. Por su culpa soy yo como soy. Oficial Krabby, el chico está mal. De nada serviría juzgarlo en un tribunal. Llévatelo, Krabby, es un animal. Tal vez un poco anormal. Anormal, soy una anormal. Soy tal vez un poco anormal. Soy un depravado, así que habrá que conseguir un psiquiatra. Mi padre fue mendigo, mi madre en un burdel, mi abuelo loquero, mi abuela yo qué sé, mi hermana fue travesti, mi hermano usa sostén. Dios del cielo, nada sale bien. Ya lo ve Krabby, tendrá que admitir que al chico le hace falta un curro para vivir. Si nadie le ayuda, lo tiene fatal, porque es un chico neandertal. Neandertal, soy un neandertal, un pringao de esta sociedad. Sí, soy un neandertal.
faltan 4 horas para salir de acá. Lo que necesita, quisiera irme ya. Tengo prisa, me de emborrachar. Ya lo ve Cracky, es algo banal. Aquí lo que tenemos es un caso penal. No sirven excusas, según mi opinión. Solo merece ir a prisión. A prisión, todos a prisión. No hay perdón ni todos a prisión. Este hombre es al rebelde, le falta trabajar. Es solo un delincuente, no tuvo un buen hogar. Tal vez no tuvo suerte, distingue el bien del mal. De aquí nadie le entiende y era de esperar. Dice el Cracky lo tiene muy mal. Realmente es un problema para su sociedad. Mi oficial Cracky no es la solución. Cracky, su medicina. Adiós. Toque de queda, caballeros. ¿No es un poco tarde, Bibillón? ¿Habéis visto a Tony? Ya lo creo que sí. Tenía que hacer limpieza en la tienda. Tal vez limpieza de puertorriqueños. ¿Tony? Doc, ¿no irías a cerrar ahora? Vamos a tener un consejo de guerra aquí. ¿Un qué? Para elegir armas. Armas, ¿no sería mejor jugar al baloncesto? No diga tonterías. Esta noche tenemos que tratar un asunto muy serio. ¿Pelear contra los puertorriqueños? Ellos nos lo crean a nosotros. Es un asunto importante. ¿Luchar por un pedacito de calle es importante? Para nosotros sí. Para los nomberros. ¿A quién llamamos perro? Consejos de guerra, asambleas, a vuestra edad yo... Cuando mi padre tuvo mi edad, cuando mi tío tuvo mi edad, los viejos nunca tuvisteis nuestra edad. Hasta el 96 el cabeza no lográis defenderlo. Lo que entiendo es que estáis cavando vuestra propia tumba. Doc, Coca-Cola para todos. Vamos a lo que importa. A Bernardo no le gustan las buenas maneras. Ni eso ni tú, acaba ya. Lárgate, Doc. Pero no sería mejor. ¡Lárgate! Os desafiamos una pelea. Un encuentro decisivo. ¿Aceptáis? ¿En qué condiciones? Las que queráis. Empezasteis vosotros. Nosotros. ¿En qué me pongo mi día que ¿Y quién te pidió que vinieras, inmigrante? ¿Irlandeses? Las que vosotros digáis, aceptamos. ¿Cuándo? Mañana, ¿Al oscurecer? ¿Lugar? el parque. No, mejor el río. No, mejor el puente. ¿Armas? Doc. ¡Tony! Armas, armas, armas. Dilo tú. El desafío es No vuestro. te atreves a decir Correa, piedras, pistola, palos, cuchillo, ladrillos, botella, cadenas. Botellas, pistolas, cuchillos, vaya pandilla de gallinas. ¿A quién llama gallina? Conoce bien a los suyos. Sois tan valientes, costeáis piedras, ¿eh? Guardando las distancias. ¿Os asusta luchar a puñetazos? Eso ya lo hacemos a diario. Eso no sería una pelea. ¿Quién decide eso? Tú hablaste de armas. Una pelea puede resolverse a puñetazos, si es que os atrevéis a correr el riesgo. El mejor de una banda contra el mejor de la otra. ¿Te encantaría correr ese riesgo? De acuerdo, una pelea singular. Un momento. Son vuestros jefes quienes deciden. Pelea a puñetazos. Cuando acabe contigo parecerás un gato desollado. El mejor de los vuestros contra el mejor de los nuestros. Nosotros elegimos a Ice. Pero yo creí que iba a luchar... Tú lo has querido. Sí, yo. Bernardo! ¡Aún puedes cambiar de idea! ¡La poli! Buenas noches, teniente. Tony y yo estábamos a punto de cenar. Así me gusta, muchachos. Es un espectáculo que me reconforta y han bastado mis advertencias de esta tarde. ¿Qué te parece? Yo no opino, soy el tonto del pueblo. Cuando se enteren de esto en jefatura, tal vez me asciendan. Una cosa buena para todos, ¿eh, Bernardo? Yo asciendo y los puertorriqueños conseguís lo que estáis deseando. Usar el campo de juego, el gimnasio, las calles, este bar. ¿Qué importa que ensucie la ciudad entera con su presencia? Dejadle, que ir a su casa para escribir a su pueblo y decirle lo que ve en nuestro país. Lo que yo digo es... ¡Fuera de aquí! ¡He dicho que os larguéis! Oh, sí, claro. Es un país libre y no tengo derecho a echaros. Pero yo tengo una insignia. ¿Y tú cuál tienes? La tienes así en todas partes. De modo que ¡lárgate! Bueno, chicos, ¿dónde será la pelea? Un buen americano no habla con ellos a menos que esté organizando una pelea. ¡Vamos, teniente! ¡Cierra la boca!
Vamos, bebillón, habla antes de que alguien te señale la cara para siempre. ¿Dónde será la pelea? ¿En el río? ¿En el parque? Yo no lo sé. Estoy de vuestro lado. Quiero terminar con esto. Vosotros me podéis ayudar. Os echaré una mano si las cosas van mal. ¿Dónde vais a pelear? ¿En el patio de juego? ¿En el solar de Sweeney? Sois un atajo de niñatos que se creen muy listos. Lo que tendría que hacer es encerraros ahora mismo. Sois hijos de sucios emigrantes. Sigue tu padre jugándose el jornal, Ara. ¿Cuántas botellas diarias se bebe tu madre, Acción? Un día de estos perderá paciencia. No temáis, acabaréis sabiendo dónde es la pelea. Si no rompéis la crisma, os la romperé yo a todos. ¡Os lo prometo! Oh, sí, comprensión. Lo mismo me dicen en jefatura, pero trata de ser comprensivo. Con estos golfos, y verás lo que te pasa. Pero ¿cómo puede hablar así de los chicos? Vamos, Do, no le haga caso. Me pone enfermo. No se preocupe, solo será una lucha a puñetazos. ¿Eso es una solución? Do y en adelante todo irá bien, lo presiento. ¿Qué te ha pasado esta noche? He hecho un viaje a las estrellas. Le diré un secreto, Do. Allí arriba me espera una chica, una señorita. Ahora entiendo lo de la pelea a puñetazos. Mañana la veré. No puedo esperar más. Tony, no compliques más las cosas. ¿Complicarlas? ¡Estoy enamorado! ¿No tienes miedo? ¿Acaso debería tenerlo? No, ya estoy yo suficiente asustado por vosotros dos. ¿Chino? ¿Por qué chino? Tal vez se acicala para nosotras. Rosalía, Consuelo, Francisca, amigas mías, sé que podéis guardar mi secreto. ¿Un secreto? Me encanta el secreto. No, no os lo voy a decir. Empieza a creer que se ha vuelto loca. Estoy loca. No parece la misma. ¿De veras? Y creo que algo estás tramando. ¿Tú crees? ¿De veras? ¿Tú crees? Algo le pasa a María. Hoy me siento tan hermosa, tan graciosa que puedo volar y no hay diosa en el mundo que me va a alcanzar. Hoy me siento encantadora, atrayente, atractiva, sin par y ahora ni una estrella me podrá opacar.
Sí, claro, pero que lo hagáis donde no pueda hablar. Bueno, ya podéis marcharos. Es hora de cenar. Adiós. Buenas noches, Anita. Buenas noches. Oh, al fin libres. Cuesta creer que esa vieja bruja puede ir como nosotras. Venga, vámonos antes de que cambie de opinión. Vete, querida, me ocuparé yo de cerrar las puertas. ¿Por qué? Tengo trabajo. Hazlo mañana. No tengo prisa hoy. Yo sí. Me voy a casa a tomar un baño caliente y espumoso. Orquídea negra. Orquídea negra. Huele bien. Saldré con Bernardo después de la pelea. ¿De qué pelea hablas? La de los tiburones contra los chicos de anoche. ¿Van a pelear esta noche? Será una buena pelea. ¿Pero por qué siempre han de pelearse? Ya viste cómo bailan, como si les fuera la vida en ello. Necesitan luchar. No comprendo por qué. Llevan fuego dentro y de algún modo tienen que apagarlo. Estoy segura de que tu hermano ganará la pelea. Por eso me decido por Orquídea Negra. Buenas noches. Vete, querida. Las puertas las cerraré yo. Aún no es de noche. Buenas tardes. Gracias. Buenas tardes. Viene de la farmacia para traerme aspirina. Las necesitaré. Nosotros no. ¿Para qué? No estamos en el mundo. No estáis en vuestros cabales. Estamos en el cielo. Anita se hace cargo, no lo dirás. Decid que yo no tengo la menor idea de lo que pasa a las 9. Dentro de 15 minutos quiero verte en casa. Hemos caído, gracias. Está preocupada y yo también. No veo la razón. ¿Tú también vas a la pelea de esta noche? No. Tienes que ir. ¿Y por qué? Debes impedirla. ¿Significa mucho para ti? Sí. Haré lo que quieras. Estoy convencida de que lo harás. Tengo fe en ti. Puedes tenerla. Y esta noche, cuando haya evitado la pelea, nos veremos. Te esperaré en la azotea. No, en la azotea no, en tu casa. Ni lo sueñes. ¿Qué diría mi madre? Te llevaré a mi casa. ¿Qué dirá tu madre? Saldrá toda prisa de la cocina para recibirte. Le dije que vendrías. Te mirará a la cara procurando no sonreírte y te dirá: ah, delgadita pero bonita. Tu madre debe ser rechoncheta. Gorda. Yo soy como mi madre, pero tiene que ser menudita. No lo hagas delante de mamá. Quisiera ver a mi padre vestido así. Mi padre, que no sabe tus intenciones. Son muchas. ¿Y si vas a salir a los domingos? Habitualmente. Sí, a papá le gustará. ¿Me concede la mano de su hija? Dice que sí. Oh, gracias. ¿Y tu mamá? Tengo miedo de preguntárselo. Dile que no ganará una hija, que perderá un hijo. Dice que sí. Tiene buen gusto. ¿Damado no? Ese color no le va a Anita. Has visto, Anita, no había razón para preocuparse. Fíjate, mamá, ya está llorando. Te tomo a ti, María. Yo, María, te acepto a ti, Antonio. En la riqueza y en la pobreza, En la salud y en la enfermedad. para amarte hoy, Por todos los días de mi vida. desde el amanecer hasta el anochecer, Día a día. por siempre. Hasta que la muerte nos separe. Con este anillo me entrego a ti. Dame tu mano a mí, tu corazón a mí. Digo que sí a tu amor para siempre
by me in America. Everything free in America. Voor een small fee in Amerika.